Alright, nos de back, nos de back, nos de hora exacto de 5 horas más 29. Placer por conversar con esta muy tarde y nos zapate tiene de persona. Por medio de de Recharge Way, nos a conversar con él. Su nombre está Kevin. Kevin Boekhout actualmente está en Holanda. Anto, y un tremendo announcement para tu sango ta volge también, sango sa DJ di Suarte. Ele que explicaba que cultura também toma lugar también. Laat ons conversar con ele tarde. Kevin, boa tarde, como está? Aí contacto. Manda aí contacto também com Kevin un rato. Se ninguém que nos uh, tem contacto, yes, ahora sí. Kevin, como vai? Bon tardi, con ta? Con costa, Kevin? Con costa a banda? Con costa? Conta-nos, uh, botin, uh, botin un special announcement tambe pa tur esnan tambe cu ta hunto cu nos tambe conecta. Laga nos cambia bo camera un rato, si ninguém. Cambia bo camera. Yes, ahora sí. Conta-nos con costa bayendo pa cuminsa cu bo mes na Hulanda actualmente. Sí, mi conexion ta super bon, dus mi ta teniendo manera mitad mitad, pero te awor aki tur cos ta bayendo bon sí na Hulanda. Y ya, e ta ta anochi kinan pa mi ta manera djes un hora y media di anochi, pero nos t'ey, nos ta presente, super excited pa anuncia loke mi kier anuncia awe pa tur hende, anto ya, esey. Eso, tremendo mes, Kevin, tremendo mes. Contento di por tende esey tambe, pa locual ta bira cu tur cos ta bayendo bon tambe cu bo den e caso akinan. Pero den e caso ke mene cu bo caba di bisa tambe, bo tin un special announcement tambe pa tur esnan cu ta den sintonia. Conta nos un poco di esaki, Kevin. Sí, dus di e manera aki mi kier anuncia pa full pueblo di Aruba cu djabièrnè awoki bo solo por wak mi riba television pasobra mi lo ta nan lo ta transmitiendo mi auditie oficial pa Holland's Got Talent. Tremendo mes, Kevin. Ban a papia un rato riba esei, mi sa cu bo no mag di divulga nada pa locual ta bira e parti cu nan simplemente cu tur hende cu sintonisa. Pero con a bini e idea bo participa na e tremendo Holland's Got Talent akinan? Sí, well, nan a actually acerca ami via Instagram. Nan a haya mi videonan via un di e studionan unda mi ta duna les akinan na Hulanda. Y di e manera ey nan a reach out, anto nan a bisa mi cu nan ta haya mi mi style di baile hopi interesante anto unico aki na Hulanda, anto cu nan nan ta haya cu mi lo por cu mi lo por participa lo ta nice pa pa mi ta parti di e e seizoen nobo akinan di Holland's Got Talent. Anto asina mi a ma mi mester a ta full un proceso, mi mester a manda un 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 online auditie prome, mi mester a manda un video, anto conta full un storia di mi mes, anto introduci mi mes, anto despues di ongeveer un siman cu mi a haci full e proceso eynan, nan a yama mi, anto mi ta ta canando den stad, ta bes ta ta haci loke tur studiante ta haci nan, cual ta shopping, anto nan a storia nan yama mi, anto Nan a bisa mi ku nan ta invitando mi ofisialmente pa mi hasi mi auditie live dilanti di e huradonan i dus riba televishon. Anto ya mi no por a kere, mi ègt ta manera mi a kuminsá grita meimei di kaya pasobra ta ègt un momento hopi hopi nice pa mi souiso. I asina ta asina ongeveer e proseso a pasa pa mi pa mi por a presentá loke mi tin presentá pa boso riba televishon djabièrnè awo. Tremendo mes, Kevin. Pa tur esnan ku lo kier volg esaki tambe, nos sa ku tin forma pa Rubiano tambe por wak ki kanal, ki ora, ki dia, tur esaki pa tur esnan den sintonia aktualmente. Sí, dus ya, Holland's Got Talent ta manera e ta un di e e. E mi ta kere pa mi anto ta e un di e platformnan mas mas grandi na Hulanda unda bo por showcase bo talento. Anto esaki bo lo por wak esaki djabièrnè awoki. E lo ta ocho or na di ora di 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 Hulanda pero esei lo ta dos or na Aruba. Anto tur hende lo por wak via RTL 4. Y si bo no tin RTL 4 bo lo por wak via un streaming service di Hulanda cu yama Videoland, cu ta basically e Netflix di Hulanda, unda bo por haci, bo por tuma un 2 week free trial pa bo wak e episodenan di Holland's Got Talent. Anto mi auditie lo ta den e di tres episodio di Holland's Got Talent. Wow, tremendo mes. Ta tremendo noticia mes cu nos lo por wak bo tambe den caso cu nan. Kevin, prome cu nos por clausura e entrevista, nos ta sumamente excited tambe, hopi contento mes pa locual ta bo progreso como artista. Pensando cu nos sa Kevin ta su arte ta baile. Baile ta su bida completo, dus su famia ta sumamente orguyoso tambe di dje y cla pa wak tambe djabièrnè. Pero, kiko ta locual cu ta bo end goal? Kiko ta locual cu bo lo ke logra den caso cu en caso cu bo avansa y te hasta yega na gana locual ta e parti cu nan tambe? Ah, si, claro. Dus den mi carera artistico eigenlijk loke mi kier logra ta mi kier haci diferente, mi kier haci cosnan hopi grandi, mi kier baila pa artistanan den conciertonan riba tours, mi kier mi mes kier bay riba tour dunando workshops y lesnan di baile. Pero eigenlijk pa mi e goal mas grandi ta cual tambe ta e razon di con mi a bisa ok si tambe pa bay haci Holland's Got Talent ta pa mi inspira anto motiva e hobennan anto cualkier persona cu tin un soño cu nan ta bisa: "Ok, mi no ta kere mi por hacié." Well, mi eigenlijk kier pa tur hende tin e inspiracion y motivacion pa nan realisa cu nan por hacié, pasobra ami tambe ta den zapatonan ora mi ta mucha na Aruba. Mi nunca a kere cu mi un dia mi lo ta riba e stage di Holland's Got Talent. Anto den ultimo añanan bo por ripara cu e talento arubiano a echt cuminsa showcase su mes rond di mundo. Bo tin bijvoorbeeld Jaden cu Gilmer Croes, bo tin Ritmo Cubano cu ultimo ta haciendo un tremendo trabou representando Aruba na America's Got Talent. Anto pa mi ta un honor pa por ta parti di e movimiento di inspiracion einan pa tur persona na Aruba cu tin un soño. Anto mi lo unico cu mi por bisa ta pa bo djis sigui traha duro, pasobra cu bo tin un soño ta e prome stap, pero oki bo tin cuminsa traha duro, because hard work beats talent when talent doesn't work hard. Anto pa mi uiteindelijk esey ta mi end goal, cu mi si mi por inspira un mucha na Aruba, m'a logra tur loke mi kier a logra eigenlijk caba. Wow, tremendo mes, Kevin. Esey ta hopi bon mes, locual cu ta bo goal ta. Mi ta sigur tambe tur esnan cu a scucha e partinan cu bo a menciona, bo tin hopi razon einan. E talento sigur ta sumamente grandi pa locual ta bira nos Rubianonan y tambe locual cu ta bira trabou cu nan ta haciendo eyfo, no solamente na Hulanda, internacionalmente, tur parti di mundo. Bo tin por ehempel Nicole Manzo tambe cu ta haciendo furor actualmente den Europa completo cu su cancionnan. Kevin, pa nos por clausura, un bes mas invita Aruba completo pa nan por sintonisa bo audicion pa locual ta bira Holland's Got Talent. Si, sigur cu si. Mi ta un bia mas mi ta invita full pueblo di Aruba pa sintonisa djabièrnè awo RTL 4 2 or di atardi na Aruba pa boso wak mi auditie unda mi ta representando no solamente mi mes pero Aruba tambe. Anto mi ta spera di por haci boso tur orguyoso y yeah, let's see, this is just the beginning. Tremendo, Kevin, thank you. Bo all the best, nos ta keda den contacto. Sigur cu si. Estacion esey tabata Kevin Boekhoudt tambe, kende ta participando den caso, kende ta formando parti di Holland's Got Talent, pa locual ta bira akinan, nos ta sumamente orguyoso di dje tambe. E famia completo ta den sintonia tambe. Un poco tambe di dje, escucha su emocion tambe, pa locual ta bira entrevista akinan tambe. Tremendo, pabien tambe. All the best na Kevin Boekhoudt pa locual ta su auditie tambe djabièrnè. Wow! Solamente cu sigui, mi tin mas.